Emyaka ebiri ehweire, gavumenti erikukwatirwaho ekitongore kya UNDP ekatandika kubinga abantu omu bisharara omu disiturikiti 25 omu ihanga ryona n'ekigyendererwa ky'okugaruzaho eby'obuhangwa. Bamwe baakunda baarugamu, abu babaire bahingiremu ebyokurya baabiihamu kandi abandi bamwe baayanga. Hati twagumizamu twaija twabyara okuturatikana eiteme hamwe n'amataka g'abantu ba buriijo. Ahakuba egi ni ehururu erikuruga owa Purezidenti kandi Purezidenti ku agamba ekintu biri kiba kyaba ekiragiro. So colleagues, let us make this project to work and convince other people from other parts of Uganda. Orikukurira ekitongore kya UNDP omu Uganda, Sheila Ngatia, eizooba erya nyumwabazyo arambwire Bushenyi empango okureeba enteekateeka y'okuyamba abaabingirwe. The community must really benefit from this, because you said in 3 years the project exits, it's handed over. So really for it to be sustained and for it to really be of benefit, the community must feel the ownership and they must feel part of it and they must gain from it. Kwonka tukiineho kandi abakye abakirikutahirira eby'obuhangwa. Nambwenu hati tugizire ekizibu omuri Ncwera, tugizireho floods zakuura enteme, zakuura na bridges, kandi ekyo abantu baingi bagyerizeho kukikyenga ngu partly kireetirwe ahabw'okushiisha eby'obuhangwa. Once the wetland is resilient, that means we will have water throughout the year. Then the communities also can access water throughout the year to irrigate. Enteekateeka ya gavumenti egyendereire kugaruzaho ebisharara 64,000 omuri disiturikiti 24 omwaka gw'e2025 gutakahikire. Amakuru aga gashakwa Abraham Muganzi. Bubere Abraham Muganzi.